Ja, wir sitzen mal wieder im Büro vom Alten, ne, vom Löring, vom Schang. Ich sage immer Schang, weil die Müllers Arp, die hät nit Schäng sage künne, die säht immer Schang. Un die Bums, der Günter Habicht, der damals den FC da zur ersten Meisterschaft geführt hat, gegen Nürnberg in Berlin, zwei Tore für dat 4:0, der kunnt dat och nit, ne? Der säht immer Schang. So, deswegen in Verehrung für die beiden sag ich Schang. Auf jeden Fall, wir sitzen da, der Hartmut Priess von de Bläck Fööss un ich, mir han immer da Kaffee gedrunke. Ja, un der Johannes Piefer och noch dabei, der Aufstiegstrainer von damals von der Regionalliga oder vielmehr von ganz unge nach bovven in die Regionalliga bei der Fortuna. Un wie gesagt, Müllers Arp un die Bums, ja. Un do säht der Löring, geiht plötzlich dohin, wo der Kaiser zu Fuß hingeiht, ne? Un dat nutz die Müllers Arp, do säht der: „Jetz mal en Frog. Wieso hät der Schang eigentlich so vill Geld? Der es doch och nit schlauer als wie mir.“ Ja, do wor die Müllers Arp, do wor nit ans Levve. Ja god, so wat hört ehr alles bei uns op der Frings Veedelstour met dem Josef Lub, ne, der schön Musik mäht, bessche Ostermann, bessche Famillich, ne. Kommt vorbei, ne? Ciao.